Саламатсыздар ма, қадірлі замандастар. Тағы барша отандастарымызды бізді қолдап Алға Қазақстан партиясын ұйымдастыруға қатысуға шақырамын. Қазір уақытта партияны ұйымдастыру ниеті туралы хабарлама беру үшін кем дегенде 2000 адамнан тұратын бастамашыл топ құруды жоспарлап отырмыз. Осы бастамаға қосылуға дайын әр азаматтан Алға Қазақстан партиясын құру жөніндегі бастамашыл топтың тізіміне қосылуға бізге өздеріңіздің жеке деректеріңізді ұсынуды сұраймын. Ол үшін Telegram мессенджерінде Алға Қазақстан партиясының ботына бізге жазу қажет. Тіркелу үшін бізге келесі деректер қажет. Бірінші, тегі, аты, әкесінің аты. Екінші, туған күні, айы, жылы. Үшінші, жеке сәйкестендіру нөмірі. Ейін, жеке куәліктің нөмірі, берілген күні, жылы, қай орган берген. Тұрғылықты мекен жайы, байланыс нөмірі. Бұл жерде маңыздысы арандатушылыққа жол бермеу үшін сіздің жеке деректеріңізбен бірге қысқаша бейне жазба түсіріп жолдау қажет. Жолдауда аты жөніңізді, әкеңіздің атын және фамилияңызды Алға Қазақстан партиясын құруға қатысу туралы өз еркіңізбен шешім қабылдағаныңызды мәлімдеу қажет. Жеке куәлікті екі жағынан да түсіру керек. Бейне жазба 30 секундтан аспауы тиіс.